Ubwansu bw'Omugusii. Biamono kigimo mwanchu murigelia ba television ya Ndizi TV magara bengi ya ndo sia soberete nigo toirene ndichinga kiechiko na gocha sore lyoko ene kyabuna twakorere mune michende okora buna nagotebia bulitangani omageni ono wikire buna nagothia kwa Charles Mogaka oyo nigo abeire umwana siasa kurwa matuka magega na eribwe ko manyino wikire kaiga erinde atwerere kigima atobekere kirario litonyale ko manyanga mugano eno roinga yarure na ndenkiye ko gera aresa mangana ya siasa muso inga yakurusia ebintu mbire nkakorire gwikira boniga na ndenga yaruchie ingiye ko gera kwerona ere koba umwana siasa oisaine kigima na inde na buriye kiruheke na kikiye ko gera kitaisana nkikiagerete gwika boniga kitaisaneti na inde ngiatari bwato kiratebe na bono akero kitaisana otigire kuboria umwaka bwikiri bwibire ne 2022 no akarigeti nande yake bintu kiatagite gukorera abantu bensemeria bonchari igo ikabono ini gatiali ya chigotwerere magoroba ya bono so asesimi yao igoroga bwe namba yesiminero roro otuligereri bodi yao na bigonyo kwa mamaite omotebie ni kwa mwakirete kuranye to mwakirete omotebi ngeko erota mwakirete na hinde ande ko motebi nguko mwakiro gusto nguko mwakira na yibwika birengere ne byao bono mbiamono karibu na koriganiri bono muno botambe kengesigia kabere amangana magia twakorire kengesigia tangani kengesigia kabere bono nigo togoswa asensemo yomurobiryo Ekeumbu mweshimiwa na kwariganiri buya bono boirire buya no mukongwe no maremwe gocho goikaga ayo kwatari no maremwe na bonare gocho na bonare gocho ngote kwari nale koganigo kwebata point ya banta bake yes esababu na barumbategete kondora bayiguna incho mugano no mwenge ne kwerende na kibugi mabugotoira mbiorege gima mbuyande karibu Ndizi TV asante sana TV na kumiri sana it looks very big thank you Gusii imeri kabisa nagokire mbiamono kegima nagokire nande tiga tuira ni okobokoga baminto kaki tulirito aiga no Gusii mbiamono kegima karibu bono konyora atebiri umwanchu murigereria buna mukenyo nengochare na ende nyasaye bwanchi kwa ikire gaiga bono andi yake tigangu tuchakire gukomanya kurunse mbale bakomaete mbale bagwakire bagachikura lakini asinge nchu mu Gusii bwensi yotokurigereri gwe county ya Nyamira county ya Kisii boni gantore YouTube na Facebook igensenke manekoroche tagete ulinde aibwe ko manyene bwe kwanere abasongo bagotebana you hear it right from the horse mouth ekwanira ngahibwe ko manyene ni akiukorokwa na ende na kiukine te gwikabola amalieta negoro Charles ndege Mogaka okay inche na ibore tuwe alia sekenyoro kya Nyamwali sublocation alia na ward yes so ne division no na ibore tuwe no mongina Margaret Mogaka yes no Mogaka orarire Alpha Mogaka no na ibore tuwe yes baganki oso ya alia montinga primary ya rengange nanka ka gende school ya renge ya Rambe yo mwali secondary yes ya renge once no na baka form 4 okay kero na kora kuroro nkagenda se Ecology Institute ya Gusii Institute of Technology okay as chair okay ya student union that is 2007 okay kero na choruo yeah chairman yegacha urikuru kukale bukuru South Mogira agacha agakora matemu rende ngateka oba ukaira libageri muna bono ekerole deputy president iyo gocha kwa irali bageri then from there nkarosie constitution ngaita chikura chigakwa bas ngachorumne president but the shortest inkichego ngogenda na renge chikichojo chikaera kara na ruororo yes because tu arenge mangana ali strike ne bintu binde yes tokaje tokaruo kara tu aruo bono nande kibesa chikabura okay chikura nande konyara jesire goika cha 2013 okay uri MCA
one katiba ngoro siku yarenge change ku state. Okay. But that time I was the youth leader of Kisii County. Okay. One nali yale ku Kisii district. Tali bono baberechi youth bara abanga abange. Yeah. Lakini lili yale ku Kisii district. Okay. That is 2010. Okay. The promulgation of katiba nye kuchikosa. Kera na ndaria. Nkakadande ko soma ligere nchikobe musie. Okay. Endo telie skuru nyegendereri. Mushimo utraika kabo so kuchikobe mo musie. Turaje sense moya. Obwate amate go se family bonika abantu Gusii kende gaskwisi bako no the people. Ninyo omete nimbwato mukungu. Na bana babira bamura Sadok. Okay. So nimbwata bana babere mo none akoro Evalini mura. So bere boge tutu masaba roro. Bas nero konkonya nero buna bono ndo sirinde smart. Ngireyo sesereti gocha. Nero ndo sirio kompanga naba buya. Yes. No mwana mungaina ndine sabu akorto jumuna chiebe ngecha bari techianga buya. Baswati naba ya sometimes ekero bairete buya. Buya mona yo Petrinira ko igura mangana yo na. Pero bangete buya bale. Buya mono. Tateto bagesero yo kabero nyoturabate. Oh nyoturabate buya mono. Atratigirabo. Bono irigorende amangana o siasa gotira igachagete kuru skuru gotira. Yes. Ochakire skuru. Ne skuru. Mbare bako boli nande yake rorero ino ndo bwata barai. Ozena yo kochakia. Omusene rorenge chairman ya Mogaka rali rorikoro ku Nairobi gete kibatio Bogambi. Okay. In 1992. Okay. He was the vice chairman. Ya Kisii South District Yonspi. Yes. Nairobi coordinate. Bake kero akwete. Mogaka kibatini galeta siringi chimisano. Okay. Kibatio ruarete. Lakini akayuna ayo Mogaka osirire ine chairman yane yale. Akaleta. Umusene Robert chairman ye primary twale basoma for 15 years. Paka ga donate yo bulemo. Bwaye primary ye kagacho. Okay. Na ndo isukuliye no nyankuru nyali bali asomo ngino minto na araruete na arabara imbaroro. Okay. Na boge tutu mata no baruete boge sero babo ibolete tata. Yeah. Iga boge sero ga iganye ko ikire miranga go cyali. Bas aba nabantu ba minto abara bakambi. Okay. Igo igende kenkero. Nkero roreri. Nechiga karaika. Roreri mirore. Bia mano kigima. Ande yake na buranya ne view na bibia go segetri na yo karanga no isaine ende na bokuru burai. Yes. Oburai onde bwezira bako murai. Nande is about the quality. Okay. Munabona kana abole chikura 2013. Chobwe MCA bwali anagwatiririe kwende katibe gocha. Konya dina nyomba. Okay. Na bwate nyomba. Miakiringa kwalinge igo munura renge luchimaga. Ekrongo boli kero kelia. Ena renge 26 years. Okay. 26 years. And ekero actually mpaka bona iga. Ekero ko barachinga kina aboli chikura. Yonga ne rikurita ya Siasa. Because Kisii County na Nyamira monta yoboli chikura asemia keme kange mono ko bwanje. Taiyo. Goes 2013, 2014, 2017, 2021, 2022. In a span of less than that's from in a span of in less than 33 years. Oboro tio kandete begatano. Untebi ngobule kiri record ya. Orutrabuna. Lakini ininda kete tokande haste. Tato ngora. Tote baniga tiga igana ngikia beire gocha pakaga iga. Kiera no bwato mugano geto mondata geto komanya. Ngiye kokera utali gukwa moyo. Ukaburi umwaka w'ikiru bibire na 13 li entunde ntanga. Idere tanga. Obu MCA emyaka 25 nomo. Nkwa bwate gas. Timbwate gas tidanyoma. Eko kurushie beso gutumeka. Ibi barua nare gokora. Taoni iga. Ibi barua nare gosangererie gutu. Etaoni nanyora chibesa. Nkaregistra obu MCA. Incherasi. Okay. Yes. Ukaregistra chibesa renga gwatumika kora chesto obu MCA semyake yao no tabwatie besa liba ukuriye besa no kwagachira bwagachire. Iri nya binto bira kina mono. Gerete batu sabetange 20 ga. 10 to 20,000. Didi. Ngiota lo tumika chibesa jikwaga usiku igora no ni biashara. To gotiga ko boli where your calling is. Okay. Sababu chikure chi support che idea cha nale kwanda chiake ruchikura. Egatoe kana banchali abali anamba chitageti by that time. Iri ana kwa. I was selling go ikanale go chibeka tutete bongoni.
Siasa is about okobeka chidi meza omonto ochora muna matundo goraya mbekera yaikobi basi aya ne by that time tarago tagoriri ngateba bono because tagoriri tigansuke igoro bochumbe 2014 tiga ne giora iri nyanya chiro chiange kogorwo orengera rina ande akini nyanya batatagete oreta bako nti otairorire tobo MCA ege ndoeka ntaire tobo MCA nare koira nare koirora nare koira inkie kara chi idea na bege temes echi abete chinko ngwa saba to kuchi understand ngachi kobo bochumbe kwani na kicharinge ebitona kana tibikorekane by that time ekatiberi rimune gwanse robwe museboli infrastructure amache solar green energy kire skuru etuale solero rere HBB yo county government. Okay, it is on the national government. So I had to withdraw my candidate ya robwe musie nkobe chedia asijiri chinge kira konya banjari igukoro jine jiari ngichinko ngumo na sato bale goji they had the right to jikana. Yes. Lakini rende nkwa bwate besa tima dimi yaki ene kero chitukubuli na ende gosengu konyara kwanyora ichibesa ugatiga obwo MCO bwate area enkeora tale na magoro ukabe otebya abantu bao igore ye manifesto yao ukagendekera gukyo bunge ekike bwate chi ward chinyinge nekiyanyare kanete obo chumbe koboli ekero nagambete n'abantu bali level yo bwa MCA inaroche bawate but this is very good ideas but for them okorecha bakongarete because reasons why umuntu atari kuwakire kura pigwali sometimes na sengenjo idea yetamagoki yes inke ko umuntu akurusuku general oirwe nyagitari oirwe it is because of the medicinal issues angina nkindu no chorwa ogende somewhere else okay okore bintu bibiri bitatu it's all about idea and where your interest is fitting okay yotali na banjari baraba no ne content na bwate ya rendi to for them asere boyo bwemusi okay ino mwaka w'ikirwi na communicator that's 2013 entunde yakabiri yo kuburi chikura ndiririere nkatoe kanamna libakali atokire by election oro the rate no pole bachire kobo ekina kya Kisumu chikura isana babwe tunaona returning center yes ulia kamote ikoratiga lesa chikura obwete ni sana orongo tangazo oro agateba tingo tangazo chikura isana chikura mbwerete chinyinge bakaendeli country bako bara opora gatangazo okay bago cha ikoti ulia gatangazo akagwe certificate ekigetanya koba pick anywhere in Kenya olibaga ikoti ka oyeka olia kanda piri gekana boneka nara libagali atokire ndo gasogeti nande nkeruta geti bono nkarana bunge yes bono no mubungo bonchali ne kiama gekoro kukieri gekoro kunaki National Labour Party okay National Labour Party okay yeah yes egine kina abolredi obwe MCA nando kanda na kirokyo bunge ngakiro mugako yule goro kutoka sakacha na chitagasira may rest in peace no mugako lengi very understanding ekiame gine ya chitege kaonigu karo kwa UDM lakini ndi that's a story for another day delete kulinga bono ekero na be kama karatasi menaboli obo jumbe tukaende baroti etwalenga abantu anga 5 6 7 nabo nando pore akaire chikura okay that's 2014 yeah ngasieka nando gasieka ene ndune yakabiro gosieka na asiekire na rure nzira na asiekire na igoro ugasieka wa MCA nande gwajiro bunge nande gwasiekire but bono koboli chikurechi nkonga chiale avenue na nyara go study the psychology of a voter okay yani mbirengereriki evote vote ikiaganeti levels so akranasi ekangata yabona tiniko disappoint fans bantu mbale ba supportiri bale na inchiriyo chintu ndeji sana atali gusukara abu akokote ina we master chip donye mbona iga chikura gitangazo they will be there for me nane gosogo no baba Samuel yeko baba Edward Mauti baba my wife Evalini Mura abantu mbale parolio yani parabura ki andekero ko kitokoli
naende they are always there for you naende chiararigo naende no bari maega yande baba barabate mpaka rituko riri igendegera kore mo kenyora watu mwana mia sana bono ine tunde ya 2014 yes twachire mwaka w'ikiru 2012 na aro naende kwa boriri yes na bone tunde ya ro kwarigire ngwate bana kwarigire psychology yo mwaki ekura use trend enjira gwaki ekura ningia kurigiriria aigaro no gwaso egeti kwanyore bitoki ande bigo chigo konya kwenda sa tambe constituency nene 2017 bona naramukiri yake 2017 anyomire bona ngo we are working with my wife kulichikura bona ngo taratole so when I went there in 2017 bona na started a dynamics of politics bona na chibuatire kabisa muna ngakichikule ngakichikule chichikogenda yes bona chikura nchibuata 3 principles children politics okay and those 3 ebintu bitatu entangani 1 it's about a clan kiliyokurwa yes ayegenda alisokuru a clan a clan eke goteba iga umwana uyu no uyu seito wikatomwe umuchumba uyu nkuru seita akuru wikatomwe a clan kwa igure a clan that's yani abantu basino bagokwa isa yani ba decide gokwa nani bodo ratebe naki aba college ni baire ruto aba gere baire Raila that's the example thank you very much bagusina oro baire yo baire is clan okay egiokurwe kinyorukia ukurwa yes ke koimuka no tatuara ibe na single cent ke imokera ne protest ke gwaka aho ba kwa chikura na ndoire no bono te ebako changira bago facilitate at all levels they facilitate you all levels bakwarora kwa nyoregende yes daboko ire chikura yes egya kabere gekogera omuntu ire chikura is the political party keliole mpati ki orene which party are you mwaka bujiru bibiri komnesano na ibiri ngwata bakiri kwa boreti bo MCA bona 2017 aso ire kiabuso Kenya Social Congress Gusii mende bona okay kurukitutu masa ekikyo mheshimiwa Kengere atati Kengere bona Charles Abusa Charles Abusa amwa gatera ikineke makiabo yes so tienda okore binde bitatu ebintu bitatu we go drive gora nyore tu I want you are the next thing tangani gutwateba ikinyoro kiri kuri clan ya kabire party egia kabire is a political party munabona bogera gukwa iru DM kwa kodeki halfway through babo tino kajuangi baru stu Nairobi bakacha kuligi biroga na nani odie bagaeta aba kale njiri UDA chubiri yani a party the party that you have at hand nere ragerwete nere na bego facilitate okay ikiaga tato is finance tubu ati party tubu ati kinyoro but you have the finances na ro boko chanda sana inyoro mwaka gete Don Bosco chandete mu mapaka mu makani bosareta tamanyiri tabu ati party ere lakini agacha noruko babo lifondo in Nairobi tamanyiri kiama agacha ne kibesa go bakamuroroko so ebite bitatu if you get two pakwere chikura bona hestinga kichonse karokurikire kuruma yagabo nkwa bwate bitatu kenyoro ngialinge naye na inche reason sinki abwato mheshimiwa pora you kwa kurukiro ikinyoleke mono no to go the same word na inde and the same opore na bwatoroko na na jubiri okay aising agacha ne party agacha ne chiva state so ekerogo soma dynamics chichive chia science chia political science then from then abokor lakini na abwate na inde miaka yes na abwate enarago experience bono eyitoriko baru ekivota teriko teba experience professional mokuba patikira bono tene ne ground gekoligiretio mwaki ekura kurwari akumanya itoyo no yose ito nagiyekwera nkomwa oyanga kibesa kijinge kiribusa toyo nkomwande oye kiameke na kingangite if what does not know no what experience you are a professional and what na yuko rusio bore mu bwo tene na against opore asiko muguru kinyoleke mo na babandi orore miyako bwatene meke oroko turatebe ndo yo buyigo mbono gukina ayo bore mu bukoro character ya nenge ya William Ruto
Ruto kera ko pursue gento tari gotiga akogenda pako mwali onyoro mushi Ruto na agetukinsara kominyoka ningole kwarengira gusia lakini tachieti gotiga na inchi egente gitori gotiga pakenga kieri omwali orache osiasa tutebe etebor lakini rende ntori kobeka siasa no kunokoba that's again a very bad character okolays children abana bao munabona obwata abana tuli kolejia abana bao okubegeria very bad manners okubegeria good chingia munabona a good soldier knows when to retrieve from ya beire ntindi musamira togende tochugocha na ndankyo dagiri ngura ta young people na as much as to work siasa papa gochia WhatsApp group makondo mokoro there is future. Okay. Oise koligele country in the next 10 years Kisii County ndorujo twara bagirigacha nkeba emreme ya mo chikomo mwagirigacha kire kichana getete kore keso WhatsApp keturendi kege koreki we could not have agirigacha ndagara teka yo tokoli musaja tayo tete go sitinga kiro musaja tete go esibi abe ketai tete go sitinga ate tabo mwemsie atare buya aragere choboti ya ali agantaka ya opusi biamana tigira bo mwanchu murigeli biamano kigima uri baendete gutulikira gochaga iga tiganda some SMS berisa toiga biamano kigima uri baendete kulika linde some SMS yao wiya kigima ayagatebana ki honorable Charles Mogaka ni mumanyete buya sana na mwakerete kuru mwaka wa 2012 no mwaka wa 2022 neyemo 2021 by election ngwa sote 2021 no na bulletin ka ngui katoro 2022 na bulletin speaker you aware aye yes kaiberu jikura ukaiberu ekaba ne kaboko ya ba MCA kaira gogwana tolengane that's steering it is not about me the baro no bro bwate bro ke kariga no bro bwate mutko muomo pa lakini enkoro endabuse count my vote 2027 na MP Bonchari agro ku mwalimu Samuel Ayeko mbiamana kigima Samuel Ayeko mbiamana kigima no montomu mbiamana oya Elisha bikiri nene ya Ndizi TV kurwa bobasi honorable Charles Bwairire buya igo to kumoyo tema na indo mwaka bwikiri bwibere ne mirongibire na isano na ibire mose milio monene nyasaye nugambe oyo ngaite Elisha bikiri ne kurubo basi akuru kwa miguna gusonyo ni onyoni biamono kigima onyoni imagorobo ya bono Ndizi Blackman Opera kurwa oroboti Charles Mogaka no montomia next 2027 biamono kigima na ayo tabana am councillor Paul Mogire from Bonchari constituency. Honorable Charles Mogaka, we are wishing you well. Time will come. Do not lose hope. You have a clean heart and you are going far, young man. Mbiamono nuwate miaka Mogire no musani ona sana former councillor nkora go sorto ne family friend. Okay. Mbiamono kigima bono tigana ndore negaiga goto ikero mwaka bwikiri bwibire na ikomnesano na ibe kwa bori chukura nainde gwakire bwo mwali naande 2017 asiekire ande gwasiekire yes so ncho tatigera bono na te 2017 karade tiganti bono tigera akara naga ni gotiga nkainyoro mugano oriebuku orioroti Nyasaye nigaga netigo sari Sodom na Gomora lakini banyora roti nero yo mwege no koraki otiga gosari nkanyorango tiga abantu mbale ngo chigwati break yani emiyo yabe go chigoku batagende gwakakura munabona abantu bale gwakira raira chikura liyo so when I realized na ngo chinde gwati break y'abantu binte getembiraba tigatogenderere na kirogirete no nyine pipe nande is very clear Moses yagotebya aba Israel bana kitigatogenderera kogenda that's what I always got to be no my supporters injera bona ari gwikaro ne crowd danyoro mupora bwata abantu abange uimeka bwate nabatebi mbuye muri togendere tumira ne mutu asebe kuchikotukie I believe na ki ekero kogende sabali tebenya go doubt togende butukire kuchikisumu Gochibosio Professor Ogutu oyobwe tuchukura
Zadok. Yes. Yes. Abwate kwa ni principal. Professor gasokire kuru nyomba. Urachire. Tari koirana muna bwebira ke composite nebesi mi agwake simi omuntu ramoretere guciasara kitanya koirana kuigento nyomba. Yari muna bonto soke na gucia webe karamu. Oirane. Muna ne karamu na jikoi ta koirana. Yaya. Na politics yane that's how I play. Let's go. Walibara atoe nabwabo. Na ndoro this time chikure kero chiko baru nchengo tenana tebya abantu buyamono yasaba seni olio chorwa correct nero yo in 2021 by election oro kule bono dirimbuke tenje kwa we ticket ye nene ya ODM abantu bagacharia bamura baba sifta bakangura abantu kali bakangure ticket yo bakamwa lakini uko huna omonene nabwate nchirago kore bintu biyaye oimeke agaikarende wicheba agakore gasi ya buya mitinyemeke but bono ntuma etiasa na kibone korete no poti ora gotena ki ngakimeka irete chikura nanenga kiatigete nanenga yare so agaikara agakora ki akabwatuka by election ni na arochera na agambire igwategete gosoa ekiama kia ODM lakini gavana uyo former gavana akagenda bagaonchole bintu bagatosot change abo abantu abake so ekero bamwa akaenda akaira chukura akabo mujumbe tokamati yote same lakini akaikoboga sebwa bona abuto kumanya unless ato kaerese akakora nakatiga ntu bikamusamba so nande nkarana abanchari tinda abaerese gento tagete andi ukairana geti ande nkairana geti general election ya 2022 yes na harabona ngo ikagaria ngabate yono na ande muraje mu disappoint gariye kiameke na kyo mheshimiwa yakure ya tani musikibwe chibesa ngaso bona mangana ali aso ni nkonya to agambire ne minister na inchenso ni gugaiga mumuchumbe but things changed again all over the midst bintu biga change but there is no zoning again I lost election so naro mheshimiwa Charles yes era gacharenda karumagega agachaka is the current member of parliament Charles Onchoke wish him well ndo muganerti amaya nero mujumbo ito and kerenga kiraike we shall account onyokorire gasi agendere anyotara akora bantu bali libaga lakini onyokorire gasi ngia aeteria banchari omogeza mokorra tara akora ekera assessment here because we shall put our papers moto ene ntumere tokoreki ekera nantu akora chikule chicher na andere nemere megatangazo yobo speaker na aronga tatigandigira nonde tukukobori bono yebu speaker umuntu awetora kurusiko Lietaria ugwata bandi arengo. Yes. Ninkiota igotenera samo. Obo speaker neke barua. Boli literi gasi ne bo speaker is not according neke barua kwa okore muna bono oraiga montara gatenda kwa mukorera shooting yogotige Ndizi. To gotiga na boko. To gotiga Ndizi. Omonta akora ngenda kina montara tenoro bagare ate ncho ngake bicha. Muno mwana oyo chaga bora narate no ngake bichochi. Ogotiga Como speaker is not according. Speaker ne ibaruo go koroko egura rusi when time. Yes. Asinge sejirina igoro jina ne gasi. Akuna tabarua kanto igora iguri. Biamano. Ande yake rokugeta bantu gukwera bari serious. Ikiara kero usinota gutume katiba sikinyingene gekogera utariko okorana onko genda na nesieke na ngira na nesieke. Do you think na bantu gukwera bari serious tango mpaka zikura baka bono? Thank you very much, everybody. Yes. Siasa tebu ati na bantu akwere serious, bakwera serious. Siasa terikanisa. Muna bono na aboli limono, na bono ninchengire. Ekipato nkeyo. The speed remains the same. The competition remains so harder. It the same. Siasa is the only career. Siasa is the hardest career to study. Politics. Toko tena bono tembe siasa mbe buna nyarebe. Because methods parameters yo irete tajiro chura ire. Nechinga. And dynamics ngo chira wote oli buli bwaitire. No players ne bagocha. Yes. So okoboli oko constant. Jenda tebe na libagaria na litaraika. Lakini banchali cannot blame them.
nkio ko ba blame because chi idea chi anan ko ba te ba kire chukura mbaragoka chibago chako chigokera bago chia koraiga tiga diba to nya kugenda tambe bekango chi idea chi ogaiga ande akara bora nyore chiri chinkongpa gose pantumba erugo go chibekera nenkiro kale go beka telingia inkie kigwata gete gukorera banchari kiri atebe boni gagaiga ande ake mbande bata igwete ekira litore commotion ya siasa naba konyora liugirire nyinge mbaiko igwa karabe kange ibintu biriya gwata gete gukorera banchari ga babigwe makaroba ya bono one na tegeta abarimu baye gurangi abarimu oro primary teachers or primary teachers in Bonchari constituency. If today I was a member of parliament, they would be taking lunch at school. To boost them, to sustain them. That's one. Two, through the city of Kitty, all day school in Bonchari, they were free. Chief Justice CDF, I was to channel them. I was to challenge someone yore ro mwana wa mangu. CDF ya kanwa neke gambiro. Ya njira nere yaire netuguni nchengo tebi. Ayuma tuno moriki. Nchengo tinje ya kaniwa. Akidra iti go kiare ke gambiro ko neki tubuga to official nga ya tenenia. Ejine chiaba ite tibaka ga ndonya aterinire that's another story. Lakini aspa now CDF na call igi akaber. All secondaries in Bonchari constituency. Chonspi. Onye rero no mochumbe nenchi mwana onde bwensi osome day school no je day school akorus bwamba ende school there is no school fees. I was to pay fully lunch chibe sanchiro they were 40 million for CDF. Why you go deny your mwana ole form 1 go drop out of school between your mwana go tige school form 1 no you go tige college ningo kaniro support school ni denga chire Bonchari echura support 40 million and how long you are sustain chibe sejira go sustain Bonchari school chirororo chi secondary is 26. Yes. Echina 40 million euro change sustain yemirobiri yo just pinchiri school. Are you getting? Echichire boarding once what say diri ko iro mwana boarding kwarera so chiko tachonya rejibes. Ayerata diri wito mwana obwate uniform yakire kiraka. Otete konyora only knowledge yanyo no ne D+ yali kirubo sigari. Why kulio mwana go tige school while you have the money? Why could you want to pay your man or boarding in Moi Girls International School or Moli kile cheki ya 30,000 30,000 abana abana ikomi bago ta chance ko chibotoro primary. Why could you do that? Asikyo korabo. Igorende ngokwemba. It is better we challenge and we challenge those ones who are capable. To batebiga. Onye kole capable yoko iro mwana ose Kisii school. Ndo wana ini. Etoko tigato akando yo le Kisii 30,000 to tiga batatu bale nyamo Kenya bakuboka saa 11 nginago sambe bitu. We must agree on those modalities. Ekine ya kabere. Okay. Ekya gatatu. Abana go ikabanyore some energy. Energy umete ekara naso mete primary. Enchale yale ko ndipaka yenda yandoma. Because kendo kyo tu akalire by that time. Motoka yum nkikirege kong abana go egwiro ngoli saide ase school likaira niembo yo yale to motoriro yale to igwana ne modalities abana wale tebituma bara osaligu just likairo banyu ye gore brain for energy just come about education yako omwana ikoka why those things we were to agree on those modalities on the same tokonya na egento kende iko about abanta babake youth abana babonchari constituency. We are raising a generation that we are not going to control. To a kiniri a character, to a glorify a character get a gochikoben kongumono, a keroto chikota. A carabay by Tabatacayo. Aban a generation you go to Kurumagera. Eraben Kong son. Why go the boy? We are running away from manners. I want to know bunge. Ngikwalo chikokorira ni ebinte byo. Radio. Moral values. Cultures. Cultural day. Bonchari cultural day. Abagaka bagocha. Batereria abais yo. So if we can avoid these things, but if we avoid those things today, abais yo nyambali go terumo ini. Abana bagocha komenya
bamanyete naki egetanda kia nekere igoro kia musiko mitege korete ki ekereze okay shiva kwa igurete we must bring cultures back chiba chiri 1 million for sports sports tali ras momo pira bwa magoro it's about na mutoko ikaransanse tuhagamba mangana because what can it add value kwa rada abayishi babwate A- bali doctor bakora surgery ga lakini okunywa marune sigara pakobo gori gunetre atama itina bana tiganti giranchi go rwali umuntu we have teachers who drink until death yani marua ko moita akunyuma ru moita ine graduate okay bono so we must bring it them back about culture and manners ngete bono amangana yo no mubunge tobanda ko sitango na tobanda kugira na church elders abarandia kibese kibekira activities bona abarandia bana kibaje ko facilitate nyetori ko barana none sabut na barandi bwende ko kolegasi tari yae mno lakini ngakibago chaide tari yae mno mubunge ayigasi yao roskibara street lights onye chirororo ne bintu binde binge school buses ne school ne bintu binde abadongo te abana amangana morals utigere bintu bya abantu ba social affairs ejikoro ku activity ejikoro ku 1 million for activity activity kingo chikokora ya manere cultural bonchali cultural day ibono bikalenze bono iteri topic hakuna ga sub topic ya kama kalenze so to wate bana to tiga abana baito you cannot construct a road to kwa gache para ase ekuno bole mobwo muntu asabana 10 in that family tayo chete school ingibona wakora kwa gacha chipara ko chigora makori you are exposing abantu aba to sell runs there is nothing there you are not helping them more you chete chipara bo sigisi some 1992 chiram chimbori cyale korara para on your way to Nakuru ali chimbori kiraira bakungu bakwane kire bituma so the value as a hierarchy because I told you I do apart from politics me I do innovations ukwana to innovations yicho so e para muna nga gacha ji para chieteke para teri priority asomo subati otarana kirwani cha F o chikanyaro mwana kumwakarira kibeza that's lakini wadena ki asama ngana ye chipara tindo juna na sister onchiri ngisaini ikiagera ebara nere ko basoki bara bamagona nyigetari yo bakore no bonchoria bakore ebintu ebinge akago bika ebintu mnebyo kwakanira byo basubati mbija nyigetari lakini rende nakibara ikanye nyigetari bachigo ko bakanira onye tubwadiro ne bara ekiaga on priorities obekirwe para akaiga obekirwe health igaiga ndoiwane na education bibanga on the orders lakini health education ni para wanto mbe we health ye one don't about the basic needs yes is a road a basic need na beta be basic need just leave it lakini abantu njara bakora just leave it boni gamba again lakini agotebia we must do more asa mangana agriculture because ina about test technology ekera tu akodra mangana health tumana gocha chipara to wasa kosongorole pare ngare while people does not have anything to eat lakini boni gamba mbabwate ase bakuragira mbabwate egento bakoria kera tango mbali moyo. Thank you. Yes, ekera babwate na hindi mnogwate bemre mugonde iyo. No buli myobotoko kora no buli mibwo kobeka munwa. Tali buli mi to arusho tujugwa ne school fees. Ekero buli mnogwate babwabere strips. Ebale yeno toko soga tokoro bonjoriria to rundi jipikipiki cheito to rundi galiye chaete egaliye ko uri tibiri bakagete biri bingenjo. Na bigiko batara ko igubya. No gendi bibyo dararikende. Mheshimiwa. You are not Oya goro ku Frederick Kuroiteri out trust me I'll never stop voting for Honorable Mogaka. Biamano Gigba. Nara goro kuna I wish the best Honorable Charles 2027. Omweri Omochole from Suneka. Biamano Gigba. Nari geganero kote bana atafuta ya choki we angana ni Bosco kutoka mji wa Suneka. Biamano Gigba abo bahendete kolika gocha gaiga se umrobali weke umbe magaraba ya bono mna gote bitoro no Mheshimiwa Charles Mogaka oyo okoiro mugano yemna aboririe oborai kurwa sensebelia ya bonchali ko ikaboniga
tara kumoyo oigure mirobiri ya bwate ng'aneria na tegete gukora maunchoria manene asense meri ya bunchari goika bono agaote bonere tari kwiri na maega onye ni numurati kumwakira chikura lakini ngogenda ari bucio kirengaki gobono na birigo bono ngwate bana ine innovator karungo gusigita inki koko innovate inki koko gukora on a class as a provision trajakire provision ya gutira obo innovator mago swaimi on a class of creativity and innovation. We started 2013. We were doing some project about clean water for drinking, whereby we designed the biggest machine in Mogaka, that machine. If today oise kuimoka bona kwa ende Christian Marian inyagitali machine antu akunywera maji inji Mogaka e machine hiyo nikiwata bekuru water purifier. Yes. Nara se Facebook page ya obono that was the first project. Ya kabere we did the fire system alarms. Yoko to my SMS. Ya Korokia Somal Road. We developed with my colleague Murokoro kwa Anthony Mutua. So Karatua Nyerosi, we got some 4 contract. We are still upgrading it with Kipi. Torolena na ki egosuka to another level. So ekine, that's what we are doing the right test. We also had developed a system you did na Rocast. Chirocast Jessica Gusii Petronira ne evident nginyori chingige na chechi. Yes, na around to have attended that competition. Tokabaso listed for a award of 100 million. But unfortunately the serikali ikatoka ntuwet best. But the idea they went wakanyetumeka Chirocast chikaera. Iende eyi Chirocast to develop the system. Umaite ekratu akora research no mumrori mukamba kuru kwanto no mutwa. To ali arestimuna Chirocast chingige tumeke chingige hotuko mugaso ekrachara ro bora buchimete bwakire mateli solidire rile bona onye mureke na tochi tuko bwakire imoge. Thank you tukora ne bigo ankwa nyomba karabia ro bora bubigocha bigocha gosikira sema bona biro bime birengere bigo ankwa imate na kibu akodeki bwakire so to develop idea kyosekera tukabingaina develop that idea. Yes, tukarosi endo kuna sora street light system. Tukariye sora iye kumurika. We developed it. Tukatebie state bono nyeire no distant because tro sistema tejari jitume kumugaso bono obimurekere insa tukarosi machine ere sanka a vacuum tukatumeka enole chigente ke okirinia vacuum cleaner eke kongusa ko chini ndeni go chumaga bonto karosie kata bona munege ntukeri mune kerob gerige kumurekwa chiachoro no echikoboka chingi kiri chikoboka towards the right chikomanya bwakire bono bono muna chigo songerera garia egente ke vacuum cleaner no ere next bono go chingusa uchime using the solar again ere converted to electricity bono jiaso ago chaime chiasie guchabe ndagere chingoko. Okay, but then unfortunately mtu achiko muchitweta monyore seidi. But currently ande to bwate project chinde to gukora agotema na guo lakini ne nturaikera what we want. Currently ande tutagete korosie gintu kigutiri na mangana yechi vaccine. Okay, chia bana bake mate vaccine onyete ya se dispensary goiko mwana measles nini goikeche kere free chime omwana chikuru ali. Yes, currently in the next 2 months ekara serikali ya settled kiminza chia soil office na ande to bate mo chiko cover good story about the knowledge and innovations. So creativities and innovations cannot stop. You today you are here. Go, that's my area. Apart from politics, I do a lot of innovations. Okay,
That's the only industry that itabuati etali crowded. Ayemnu musae kera ndo turago tamono bado no musaore inki muchando baba basae bande babwate noro yi ase field mune yi ose sense mumne yi okonyora abubwenete nabwo bake nabakorengere bali chap ngiye ko era basa bangi batali ase field mune yo gukora ebintu gusubucha n'ibintu bigiya igera the moment ucha n'igentiki yego solve a problem gete kwanyoro munganyi bokonyora no nikibesa ngiye ko era basa bangi batali yabo oise kurigere no mbono che ebiasara ngokora is so interesting inchitingo kora biasara bantu bakora I cannot do it I think kora tingo chena na nkore on innovations you must be ahead of things our levels of thinking must be ahead we must be closer na bantu babo Sujabag Alibaba whereby we kolengere na kiosoro mnabona Gusii maite tora bantu abangeza it is so crowded Sujabag nero innovated Facebook akarengere na ndabe ko mutandao tingo beka mantama oyo ndakachana Alibaba akaraba bantu basijuru ko n'ibintu akabiko mutandao bono noko omo murondo chire oligire ento yoro gosenjiji oyo ndo liara isiri go ikayole Ndizi TV ichechoire chinyingo muntu weruta YouTube because there is bundles na yari werutor egento na batyo muchanda ebichane binge bibwate there have been bakinigu barama bengereri amakangara amachonguni na machara by nature bono they are telling you inje na kore tukuruka notunga inje na kore ku kiskuru agotana A- because they are University of Nairobi but bono what can we eat here mamo mina arware te ngai chiba siguru chuko mwenya gitari tatageti kwa busomo taro because onye toko nyara ku hambo wabu somo taro you cannot even feed your family ingane neri kwa korera bwengia na nje nduete University of Nairobi nje nduete asegete igana poko nyara banya okora iga lakini University of Nairobi ye nturanyerora se bikorwa na koreta attachment na wa Chinese I did attachment with the Chinese company ekoru ku semito ya gaji terebo 5 by that time to ala kora certificate I did certificate in plumbing inere kusi anenda na koreta Kuru Institute tu alengaba mura 7 bale okora plumbing ekara toika hapa muraba karu mo university ni bago cha for attachment mo Chinese tatu sabeti isakara ya abo atatebete stand up akaenda kabeka chipae punsa kata butorobe ke go join agatenda tuliko raba Chinese bago tunda bako ligere reko bienene yes recognition of thinking does not need paperwork it only needs chat oje ko ligere chikrip chirichawa Chinese cha creativity asta bako beka mags like Africans ngoro jino nye vetting it proves the level of ignorance of the people are vetting others on the time manye the kendali na wikirania yes ekero go vetio monto koika otwale aka small practical bit of it no nyale gutangaza tangaza ngo lakini noroche igera benge system ye itoye giseminere rembe ikigera bono to igire namasakara n'ebitabu tobwatia sande nekiye ko era bare CBC nejiko konya mangana yoroche nje na tebena in China China as a country tenengete tebwa degree Chinese studio kora degree tebwa doctor tebwa doctor Jing Junju tebwa tena doctor antivirus singafi tebwa tiba bwate higher diploma aba Chinese anye medicine yo kali ko kwa kora China mata kora end product Professor Saukati, one of the CEO one of my mentors actually is in Vietnam he used to tell us this and I quote if your theory cannot match with practical is zero yano chemuna bono torema umontaja ko herese na kitobekeli ndisiga tonantiga tokoleiga tobekekega toetiga bono kora gesinye bono if your theories cannot match with practical zero unobo changa that's why oroche we have quack doctors machara banyagitari ya machara we have quack teachers we have quack engineers why mbali emphasize on quality bono ya bidi tokaende ko ligi experienced ko siko na inda aseni firi na ngongora ngakire nyomba naba mbali ko nyara reasons abantu bali bayibere tamatemu 206
206 207 208 bona ari graduates koraiga tigante gensome chia SMS berisa to togendo mutumo to koirana toligiria ngani jo asubo imene giturakore to konya basae mono na bubwa to muchando kiana bako menye miake mingi kurubono ujubosio bubwa ta masakara mangi bubwa ta masakara nyomba utatika bubwa atimirimo assume you do mbali turatigira kana soma iga nare ko tena ki mtafuta ya choki inanyi soma nare kurukuno yakuru ku Frederick adan ha bonchari we are really unlucky na bagata baiga oyo Frederick kurwaitieri trust me I'll never stop voting for Honorable Mogaka. Biamono kigima nare ko tena Fred Ayura kutoka Mukwerero SDA, thanks for the visions you have, our 2027 MP. I will vote for you. Biamono kigima nare ganero ko teba kwa Councillor Charles Motachi, Honorable Mogaka, no Montomia. Biamono kigima nare ganero ko teba na hello Kebati. He didn't tell us after college where he entered into politics without money is like a toothless dog. True, he is young and innovative. Can he concentrate in innovation and politics later? Finally, I wish him well. Oyo nyasimi nae wa sirira matuka mangi. Nyasimi nae kwa nyatika igwa jete. Timatinga igwa jete chintundang isa do ngwanya kuri SMS go jati timatinga igwa jete ukatikambia mano maburi akwa boria ekara tukwere ntunde akabere ngo maburi tole linde atwereze na numu za amoke ingia kominyo kwa siasa ata ikora atumeka ebirengerere byabwate arakora innovation igata gete gukora elinde akonya basaba ke igore no ni company asegeta basaba ke ayo ngonya kuona tolekera twerenire nyasiminaye gwasirire buya monokigima lakini mangana into kuwa nenjereri ende no manye tenjere togocha tokwana bya monokigima petronile togendo mutumo komoke toira nasi kagitari getambe. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation, miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Ndizi TV, ubwansu bw'Omugusii. Ngia karo chindo chamnyo kigideka gaga chire deka ngemerongi bire nenye choka chike chinsa isano chobutuko bwa rero una nagotebe na ntwerendira so bwango kigima asomuro buri obweke umbu nigo tolega iga na mwishumi wa Charles Mogaka oyo koiro magano yemna bodi kergo kyoburahi alise nsemeria na bodi kururiana godi yariana aenda kamanya koboria ekirogo kyobo bunge chintunde jitalinke na bwato moyo sana na bwate ekemero nabwate kirundo nabwate mukia nabwate gusigita akorene kigima okugo kwene kibuna
kintu na ichonsi obori oburai igateba na erega so kirita ikoire na maiga gatebire nga kirwe kigo ikali tukolimo cha kwanja komoa na lierio igono ari geti no mwaka buchiru bibere na 2025 na ibire kole na atone kiria yo ono bono mna twakora gukwana mabori na harabori gwabera tatoiga elio mwali kigimo muntu buri akuru kunya simi gaburi na nki he didn't tell us after college where he ended ignega tangani uchukurenelia politics without money is like a toothless dog utigirabo is a young man innovative can he concentrate in innovation to cha kire gaiga kerwa korete college to tebete ngai gwaso etakuchi immediately utraso asamangana politics alafu maikore libori rinde aye miaka yaone mekere no bwate birengererio byo gokore bintu biri bitarakoru nonde ninki utarakorere bintebi ora Kenya nse ya Kenya libaga yo gutume ku juice yao se talent yao omaje ko so siasa magayaye okay siasa nege toyo after 5 years okay mochando ke gutwara nekero konya gukebwatirio muna bono kurunkora siasa kwa nyabono turabuga yes bona ige mwanga agresimi enarenga homa be ko design sora chikland kiata ketama ngana gidi nene chiali baba rosaliu ugande girls no narenge lakini because naga niko cha kosege ntekemo because abantu baito babekire kiregenta side abana rero mbali kugugu oneze yo kugugu kokora research okoro WhatsApp kwenda Instagram human is mental slavery social media bullying bullying itali lazima ngurikira text media yoke ko equality hostage eko talirete otalire ne media on the TikTok yora go dance go iko okuru TikTok on the Instagram oko on Instagram moino ochikoira na Twitter lenki kijiro ya chatwi ngigo trend okoruo oche Facebook lenki ngota ngokwa because ya matanga manga ali Facebook Twitter ga ali negento kere breaking news ta kigento kiabere state kwarale TikTok ngo trend ngo le bantaba kaba bachiasera ngo trend haseras na bare mari TikTok oira na bono YouTube origere na kimatera kiabe kiro ya maya a Catholic okorwa bono ira ne Instagram ndio ko enda internet uri na ki opportunities available for young people in Africa ndito ko enda ngora for president ndio because toko gora simiga straight ogenda straight to guku uikora itana na chinze ekyo kiria se birengere bya bitingiro kwa madana bullying is not about social media kulikirwa mangana machabu bullying is about the site that has hijacked the best brain that you are slaving into it another thing kokora bana bibitano then you go back to football ora kuone gore ya Manchester United Arsenal yanyitandika mwende muri restaurant ase round iga muri ogerete bakebi ngwera bya esa dinande fan Arsenal Man U damu Chelsea those are mental slavery inere ku social media bullying ase innovations kwa hiyo ocholigiri tukotokwa na mangana associate entrepreneur and innovations yes bullying it does not mean nango tagi ko levosa yes obona bullying also eto ore bullied by TikTok Facebook obwatirina Arsenal Manchester United na lere ya ruli na sesageru in England in England Vitali Kenya lero to chinga kyo mupiro itokwete none talent teyo agendrede in England aso mupiro liokoro mate there are some issues you need to know okay mupiro li turi konyorora in England anterior elire orusie CD kwenda obeke mwaoligereri in England they don't also endegeti so you choose one 20,000 season Google babu na gina we as innovators and researchers we Google mo nkuga ntolo komanya kwaye umupiro olio bakoni ticket kyasano bamanya toniri 60,000 times 20,000 egetikeli kero kerate capacity egekobwo 60 70 depending getiki times 20,000 na 10 bali bawo ikaranzanze go chigo kiaka neruna kimupira ko kakale goste have not monto na ticket to ndanyora umupira uri go kohera pi
ondatali kwa bwata kwanya ko romo tukabole tie kamera ka kubota nonyo online kero mupiro yo gendrete no aba commentate onye babwati rights tokonyorera bako ere biya mono omanya kobe no matena seki can do business that's bullying yes sir omupiro olisa bamanya ko oniri South Africa yanyore signal yamanya ko bamanya ko bwata birengere bya Africa because they are idle are you seeing because to idle babwata the minds of Africans kiana kwa romo pira Saturday na Sunday tuko nini imepira kwa lerenga tutabebere ebere kwa royo Chelsea saa 10 oyo Manchester saa 12 that's 2 hours ejini that's 2 hours that's 4 nani wiki gatina inde Champions League nkobere Jumanne na Jumatano na ndo ko basane abo tuko thank you naro kwa so 2 hours that's 4 hours na ande Sunday na naro 2 hours that's 4 hours 8 hours para Champions League so a man west a whole day erena mokae na bana na betting kuligera dio mopia man you those are bullying we have been bullied so technology innovation and creativity will not rise that's why uligerete Kenya is taking a wrong direction asa mangana creativity and innovations they are dwelling on comedy batigire korosio batigire kobutora kobanga do you watch Chinese scripts yeah babwate funny side of it and babwate practical side of it ndobwate elio worked nelio korosio gento getemna kakakaka I think I sometimes follow chikiri bunchira ali abagaka bagocha bane cha Chinese bagocha baligere elimunekero gokoringani ugakane tukorore gento baka chinkobi bakora igatole kwela the scripts bali bone bagwakiti on practicalness of at levels of creativity but for us we have gone deeper on comedy to a on creativity your cross practicalness cross into biribira to make in daily life yes wonon kyura tebia basai baito maete bono muna bwate bire mepira gochiga igana abande bakorunka mpabwati no kwende college pesanchiyo bolimo mbandi batati kulema batati ko balemi kera no bochabu nainde abande bakore college but in the next 15 years our levels injenaye no ndira basani no mambi yo colleagues amokora onaro tete gotuka jingo taibona mimi sitaki kufuga kuku inasumbuaga sana nataka at least business ya kuuza nguo nini ondeta hiyo bono emekera to kokota yo muralia akara to kokota tu atumbagire montayo le mwagiriga choko kama babere to gore yeboda aiyo this grade is aba mino gaiga komanteki kama tago tukama irunse iga asikia moria akam bono nyenturu jo twara bagiriga chona wa generation ntoli oroche kike injara deli bichugo to itaneji besa mu patroniro lio chaga yana ate ana maito kama olio kwagie bichate na maito kama komo irande Wednesday engombe rie gutume bwata magucha anye siboku guruchi mage taro zina kama ago kama kore ebeke chabu amabere akumi na biabona gigima yagoro kwa Ndizi TV Joash from Nyamataro watching from Nyamataro salimia mugeni biabona gigima tamukwanire yes wono nende abustole gukwanira samangana innovations gutira incho otatigera amangana siasa uratiga otukubona onegero 60 na 50 chinguro njo bwata boni gokonya abasabake nimbo atekeragera what you have said is very true and we are a very bad mood in politics. Politics is a bit overcrowded. Like now, I thought in a space for you whatever you bwate. Lakini nanyore na ya ichuire. Abantu batakire mbali batabwa. Muna so siasa onyoroli ku so siasa onyore kitenda. So siasa we are losing direction bro. Siasa yagerera abana baitu bagwetana neta odechisi misato kisi misato babugore tukoboko eye nkora miroyo nkora miro monto neye ne yongomatei oyumba bakora are you seeing where we are going abantu abatogere tekora mana kubeta ngogota bari baku bono ngotiga rororo Mogaka ngote kora nayo kwera so I feel like young people we katolengereri we must think twice
politics is not an home based. Oise kuligereri, oise ku study siasa from 2013. Ine miaka kwa. To inkiande. Ligeri yango mabwa ba MCA bali baito bairete chikura ba Nyamira, Kisii na Mogaka. Ngibacha na nengi babwate. Bakorebo bintu bya era bwangu. Ne bono ekeroko into bwat on innovation singo korole ndo na ki assessment. Assessment nengi onyabero oliro mungu oliorokire njireria. Isaita nje bano nyure turungi. Usino kwame. Politics ya Gusii. Politics ego drain, you die like a dog. Inki sustainability yechiweza chiriyo kohegwa otabwate so kutumeka buya gose nona bakohegwa baboro mbabwati birengererio ya investment aba ekigaro skuli nona ba council abakoro bagendera kolera na chiweza chaito ntwanya kohegwa bakabono baka nona babande aba county government kwasa bali phase 2 ntobwata ba council bono bali nkokota bali bakwe mate bali mbabwa smartphone naro jena akuru badete bakanute ya medio na maumau bono bawo cho swali ntobwate bono former MCS ba 2013 bategete na baruba yagu egira attitude kiabo sekigo kiabo but honestly we ka to change birengererio agwe the way we are doing this politics we must change abantu right or else to sire twins. Okay, imagine kwa biru mubunge njura kore tofauti egerenga na eto tosumbwa otuko turangiri hotelia ya Mogaka tauni na Kibati njura kore tofauti ikikira alete na example kiago so injira kira somno na basaba ke again ekali etoko myoki Kibati yego jiwetana nante tengire nkonya abantu ngire finally abantu baito no ene satiba na kujenjorigereria iga ni ngenge ngondi alisengorie ngondi egwetorigererire ki obutaka bogo kobwata after politics ekero ko irejikura eboro bobe tanie kero tale kobuga. Okay, kero tale kobuga no le free gotara no le free bona ga bali ko nyara gotara bogo mabuli bwa yende ando brabra ando bali chiwa anda bali a few bago survive ligereria baraiba ito kurumage on linya cha survived he died a rich man and being a politician because he was an entrepreneur. Ndo wana look about abantu bali babo sagini a settlement the samba teyo why you run ekero kwa lanili ligere libono aba councilor bali baita bakuru bali baseino kuri constituency orasi bali ekero gukora what you called life analysis data ekero kwa analyze about ubugima bwa abantu abonse iyo konyane kali etoko chisia se gusiste hardest to maintain why abantu kero ko irechukura ebagocha bakorana bona na uraji go solve their problems compared to Kericho batika kole mtu byabo batabuo kwanya ujibunga Nairobi genda kwanya kanyara bayiko balte nali bakanyita bajumbe babo taimono matingia kwa ara bara ojo manye it is because muchumbe gacho oliru afanya sehemu yake mimi nafanya bono muntu no ara okolikiro muchumbe simi omurama moteina na utwa sese yentu amaituna na bogo chikoba igo honestly no ina no bo muchumbe ebirengere ryo kambiko go itato invest kendo kukoro mota nabe kunyaliga place yaba na inchi go ikebe controlled pata ibintu bino ebiane ebi agasara agaka nenkori terika rokumoko bokera mande ligere naye ke badio nyore onyole gendo na university to kuo motaka thank you bono yaikira ase paka munaye wenete go koroshi bintu bya ukando egere ntuto land kurwa sore mwaikire liba mogoso aguchumuino mokore career mwasoira siasa ime kiro monto Dr. Nyikal no monto gwate brain nyingi thank you nkige ngaya gora gucha kiro monto health practitioner yes kurumara kiro monto lyomu yakigima okoiguna matukabero odigire mirimo yayo koreki osoire siasa mpaka bono no ne mirimo yo doctors professors engineers teri ya maana tobegete muntu negiaki siasa inubono bali moro innovators murabantu muri creatives and engineers and nurses nki mutakorere gasiao egere mungusa abantu mbatena gitaira azima obo mubunge usomo MCA goseki elinde tocho tokore mirimo yo bu engineer okwerese mirimo yao na and I know kero okwerese mirimo yao na boko university binte binge ekiara tobwa tiondo ja gosaba ne mirimo yao le kubwa ko komnyoka siasa
Ebideni bikongo bire ku balance too. It's so hard. Umuntu succeeded ku balance ibinde ibere ise umweshimiwa direct. Umweshimiwa direct ngakia ko Kibaki. Nyachai. Those were guys valenge entrepreneur and economics the same time they were politicians. Nkobere Kibati hardest to balance the two. Patia se Gusii no yo mo yo ko Gusii ni Nyachai. Yeah. Kurwa bono ligeri na bachumbe baito form MPs as far as we speak. Abandi muri bubwate buguma butari buyeiga. Thank you. Why? Ekero go begin this career. We go to ale, we go control your emotions. Na gieko era libaga likuruguria bene. Ekero gwatekire penalty gusuka magega. Yani kwabekire nande kwaheru libaga. Uri yuwaga ucha. Yes. Na kirurire no irili bali kubwato mupira bwetekere. So it is you gobeke robo gumabwali oira na mage. Origereria soko correct asoko beko bugumabwao. Yes. Young people bono igaba ba Kisii County. Ndiangwa ne bichana bitu bya Kisii na Nyamira. Kisii na Nyamira. Onye ntorigo chikorora kebatiga. Tawatali asinini. Abaga abatoko nyakorama ngoku bale baruo. Totigale tutweka. Totuangane bono kibati no mobe kibati oyo bo. Kibati nera chibise mate bono baga kabali dare siro correspond as WhatsApp. Na Facebook mbayi account bona bakonya rogo tena ongwa ene ngombe ongwa tayo Facebook bakanya ro muntu kumwira chiko musome. Bona assuming umwa ko ngwa yo chire utiboke. The super CS umweshimiwa Matiangi. Machogu bano chire. Machogu may not be having even time for WhatsApp. But imoje mumurame nini. But he's a very good man. Machogu time he can do a very good work. Nekina to goche question yende litanga nintaracho smart brains from the sharp honorable very interesting and factual content. Sara on Twitter with Habi Baraza following up. Mbia mono Sara kigima oyo Sara. No mind. Sara on Twitter yes. No mind. Nero you. America. In America. Mwalo myo Sara. Mbia mono kigima. Serikali ya waziri mbacho oretwe baetigo malieta na etigu bungerero. Bono mbacha batia nigo bacha kemeremo kurugusii oyo tobwato mu waziri bono macho kubweka oyo polio governor county ya Kisii taeta nero raria na inde ngakia magantu kwabwate matiangi na kiuro jegero kulira lijinse mechibere olitwa bwate na bono aso enchira yo kolemeremo asa ubabere Olio ndenga tuno bwate record ya mna akorete miremo korwa na ringise wizara ejisemi jibasi ejijire ye green yellow nero lededeiga demtune binga akoregotira noyo Gusii asebono na kiuro jitolense sense moyo burai njeta tebe na aba Gusii ejisokoro nkia tusabere take chikamanya gukwa aganta gatwa etu inche na crossed my fingers ikaro macho gwasome tu na wero mosies aneke usingo kwa na mwanda kuonchura no muntu orionde tobegege Swahili abangwa na abaminto mata abakorera bobe kera owalo bekoire ekento nkeri ali gento tairi ICT nkiao karabo ICT nkiao kara innovative mnage tota aralia ministry ko innovate anda which ministry ICT to ko mo ngalo muri be ko improvement in education yes otete ko ICT as education ICT as parliament ko tuale a system of doing tete ne dioga njenda akiro mweshimiwa William Samoei Ruto mbuya mono thank you very much and on Siasa William Samoei Ruto we thank you so much we love you ntuna Gusii and we are grateful asoko to ekero okeri onye go tagete go succeed in this life run to support your brother. Okay, that is the biggest Ruto tara konya bakare njiri bonspi no ngo eta gukiri dole talipo no ngo eta no konya rabangene batagitense bakoni chibandaria matobe kero wekire mo solioti. Okay, but ba kwerera so mwana oli for 17 years bona very president ekero mwa bekiro mwana omina asukire mo support unconditionally Karama mo support it delivers. Okay. Matiangi kara etu mu minister of education we support the team agakora buya na anda akatumbu ekende anda akatumbu acting roads na anda akatumbu akiri gocho molio korana nto mu support te buya towards na support tu njira Matiangi got 70% as Gusii ba ati tu atemete moina
koranga momweti buya momusupport 100%. Echi na etu. Chikura sira irata etu nsobo mata. Agenda kwa na bantu basobo na batamu agite chikura na Nairobi. Oroche finally Nairobi Mogusii tabwat kende. Yentonke wasakaja na metie cabinet Mogusii tabwat kende but wete majority. Kila lituko na tokoter. Nairobi kima biashara na bange. So kibati binde sometimes ekero kore binde bitoko korama etoko kora for families. Yes. Na ande ekero kore binde ekero ro murayo kora for the community. Okay. Ndo wana imi. So onye maata ata akonyara goto akende tobeke watu nini nkibono musa nikionore. You are my friend under which category? Utonye to gonko. Onye monga gotiga yo brata ka akorera. Mongare bo yo ndo je senator akorera mariga iteka isi yo brata kwa magwaka chinko bina kina na ata egumbuya. So a brother would never have parameters. Lakini roche karakara kole point. Nira na seo mheshimiwa Esekiri Majogo. Yes. Na interactive no mga kori for a wrong. Na interactive na Esekiri at a cross range. Is a very relaxed man. Majogo asa ikeire bono iga. Esekiri obaki Majogo. Asa ikeire. Majogo tabwate ko kutambe. Miaka ya nje ni maite baka muroyo ko gutirimbole ogosom University of Nairobi. Oitirobot. Majogo tali go be Minister Education ya chigo kuru manga ya ko ire bintu chigoro banabwata. Ohaga achiri na university nare ngo mudisi macho gutiga so bisi akorera bakenye gasi nande muneke usike batabotambe Esekiri ando cia sori kogoja gutaraiga kwabo goiria soto konya konyu to gukura koire niyo ko bokuchimaga because you are your next ta konyu yetigairi igono na igwete getu ke matino igwe konyu sota akoregi ke batina sibango lakito koere kabirende getu na kisiba ari situ maega ebintu buna abana bali bamino bali bigroge binene bali oranyore ministry mali education ena go saba Majogo wherever you are bali ura umere in the ministry inside babwato koboko no nyemba bulenge iga it will take time again go ikyo mwana mino Mogusii that level so what say abana bamina Mogusii principle chirichire establish babere abanene bali chief principle ba support towards the end chi director na anda soko nyora kabaga ruta kogwa kirwe simyo montago kolera no nyore go kwara kwane ke usimo tena tige binte yukwara korai obo chori bwa elire no nyino mwana o kera bantu bago sabango ikaroseka oko kera masaba ali ko mungusa kwa musuna lakini tali ko mosali ku nyumba completely igongeta Majogo kwa igure ndorana na chiesa kama wewe akole munere wizara iru ne ko egwe budget yenene kiguma ko bwa chi 500 billion yes ne wizara nene igo no kwegena ngana chiko kole memia Majogo will do a very wonderful work Majogo was nothing nkialo chikuruse ministry boni kaba choma nyene Majogo amenye to mu Nairobi umuchi Majogo is 100 million ka ki Majogo nkiatika bona arato nkiara ide bona Majogo na ro Steven toka to musabere buya mono tetu sabere Majogo yare tetu musabere elinde kago soko guchiabu aine kinga eliyetango bekari ligi yakira Gusii ntwabwate sagini na rengo mu waziri bwe gisemi tukatwara onyonka na rengo twara ongeri na rengo matiangi na rengo ro no yo babere batano Esekiri Majogo gogo Gusii yokoranga nguntulgere irubiya sensemo ye gisemi no Majogo will do it Majogo will no kwegena I have no doubt let me tell you na achire bako Majogo scheme na ikaranzira no mugakori is Majogo iyari gitichukura cyo bugabana from his heart enkora yaje imne achako konyo Mogusii and God you nyasa utali kuraro utali gusunda ko moire kerwe kanna tali bugabana Majogo yari kwa watu karatiga desi Majogo bono asi serikali ya chore tu ya jubil ya mina ya UDA na kilo je performance ya wewe chikoba abantu libachore tuko ngoro che abantu ngunya gorubare ngida utsimba bwate na mythical inturi ebina bimo bwatreniti Aisha Jumwa na onya Moses Kuria abantu banda bange bali performance ya serikali ye ya chore tu abacho gutiane gubona kurengana naye na kiulgireti na kira chikoba inchige ndonda gotebi nande bono dia nande nkoirani politics maega to answer the question ngokoirani to answer your question enda gotebi da Ruto must perform. No matter the Ruto your colleagues. Ntebingo. Nate tairane. So karata ke tairane we cover a deliver. Okay.
Ruto will be an nonsense. Trust me. There no ora. Onetayo chiko iba serikali. No nyemba liba renge UDA ba to kausa. Ligera babande ba moino. Tonyore liba kali yakale. Yakabere. Chi project da kyoro jere ta chire bintu bya sabali komu na cha make to ake chikoli insake. Abantu bonse pipaka babande no aba side ipaka cha ba igasi. Because in 2027 Ruto will want to go sabe kura. Tago sabakura ka bagane taba Kenya. Lakini si abantu ababaye it is the right kwa common. But as a presidential symbol unity Ruto kuikaje kwa ni perform airane. Ruto takobwata maiki hata na kina wewe sitakusaidia. Yaya. Oroje Ruto mnaire chikura achita bagere. Asata yetu kurno neye. Do you know why? Oh libokamba. Usitarata cha. Na libu tufale ni gaeta iyo ngoragana boy ko taraenda boy. Why? So but it my politics. Ruto will do a very wonderful work. Okay. No nyekendi yonse ko moteka tiyo ntafanya na atafanya. Okay. Thank you. Nyamono aside kayemo ekamereria oligeria kwanira omugusi bali bagwakire chukura na ende obobotebi osuru gwato murubiri bwo mwaka wa 2025 na boigo okwanira omusae oyugwateba obeire lieta na gwatumekaria naero mukwanire omomokia ekamera nereria mukwanire ngo asida ikaya moyo anjeda ateba abanchali mbuya mana singe cho yoko ngachukura. You are so wonderful people. Nyasati abasene family chino abana ba mintu bali muri America mo kora kiga simuna kibunda to make economy mwato makibesa gusiga iga sometimes to ba disappoint. Nyasaye na yuti abakonye moro sako tokonya moro sako konya abana baino na abana ba mino inu na bantawaya abanchali mbuya mono asoko ngalibaga kobori chikura chikara successive Kenya sabaseni aseni amana abana baino ando asimore kenga kira ike monge meromo na banko bakorera na ando nyite kunyare kanambo mujumbo ino enga kiyo kerera ike olio rabe tomubwatesie tomo echinguru aktokolere meromo twenzi siasa tali okunokoba siasa nogo challenge ne birengere bya okuru no yoruwe byaye onye bya olero mbiriri ankyo na bikonyali baga kento kyo mwalio orali muna wantebya ebijane bike siasa iyenga kaba mulito metinyi kianda omwana oiboru aiburu ga kwete kare moyo kagotara we discuss kero mwana asokire bono iboirwe ga kwete mutindeke ka koiboru kare moyo nyakwaira moire clinic gendo ikaranso ligereri naki onye nare go support nyarebe tairete chikura omwana oyu niga kwete onye irete moyare mo support vice versa on all principles nto baisa komenya WhatsApp koramana it does not add value. Cyber bullying ntoka ndataka ba bully na Twitter, TikTok, Facebook, Instagram. Let's think twice on why the European people in the UEFA League Champions League you cannot watch football in England in your house. You must go to the field. Why? They want to make money. Use your time, use your mobile phone, Google for opportunities that are available that can make you to grow. May God bless you. I wish you well. Help me, I help you. Help your brothers. And forgive. Biamono kigima. Embaro benkia. Kwa mangana. Mangana kwa rudi nama ya. Thank you very much. Biamono Gusii asori kwa igure mangana hajumu shimu akwanire kaika tokonya ne toskebosio elinde tuligerelina mito kwiribira tokonye ntoba sleeves gusaba sibwa baby nto biria bya chire biko kya maiso elinde torena twaine kiri twanyolre nibo egira tokonye wikiraga bu mwanchumu rigiri tukatukorera gasema garobe abono osaye muna baba ke babwate birengeli bijana butogota kabatu kwanera nago tuyo tebya listu achire atari yagaya elinde tworonge ichinchira ine njira ya motogo konyana asomoro buriyo Ekeumbu na inde gwikali tukure nyuma mosi akero toranyoro magani ondera ntukwanera mangana mange ari arenge to Gusii na bogo siasa cha Gusii igobono ni gonde tokorele bagiri gwakira ngambia mono bana nago tebya so ese mitando ya ito Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na boy go TikTok ni go tolena Ndizi TV News na boy go SSM ya Twitter tonyole mna @Ndizi TV
emirobine menge tokobeka murori bona muno gwe Ekeumbu ogende gali Ndizi TV news YouTube no konyonyora nabogoshia gujeso musani alia otanyorora uriika gwetera rineranyorore aigwenki omweshimiwa acha gaigokwana biye muno kigima gwikana ndichiga gichinde olio nkonya okoletro murobiri yo kurwa sensemo ya kabire one kimna mari gini chibichato ikeria senchira osagwe ikere senchirengia kigima igakuru kwa petroni la mukira inche ni konkuru kwa John Kibati.